أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمد حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Buhari'nin sahihini okumayı sürdürüyoruz. En son geldiğimiz kitap Kitab-ı Savm, oruç kitabı. En son kaldığımız bab başlığı Babul Kubleti Lissaimi, oruçlu kimsenin öpüşmesi. Ve kâle Câbir ibn-i Zeyd'in, biz okumuştuk herhalde bu babı. Bir önceki hadiste de benzer bir konu geçmiş. Dolayısıyla okuduk sandım. Biz en son 1826'yı okuduk, doğru. Şimdi 1827'yi okuyacağız. O da yeni bir bab başlığı içerisinde. Bab başlığımız Babul Kubleti Lissaimi, oruçlu kimsenin öpüşmesi. Ve kâle Câbir ibn Zeyd'in, Câbir bin Zeyd de dedi ki İn nazara, şayet baksa ve bakmak suretiyle fe enne meni gelse, zevk halini yaşasa, yutimmu savmahu, orucunu tamamlar, orucuna devam eder anlamında. Boşanma olduğu halde bu sadece salt bakarak olursa, demek istiyor Câbir bin Zeyd, kişi orucuna devam eder demiş kendi görüşü olarak. İmam Buhari de onun bu görüşünü oruçlu kimsenin öpüşmesi başlığı altında vermiş. Bab altındaki ilk hadisimiz 1827. Haddesena Muhammed ibn el-Musenna, bize Muhammed bin el-Musenna anlattı. Haddesena Yahya, bize Yahya anlattı. An Hişam'in, o da Hişam'dan, kâle, dedi ki ehberani abi, bana babam haber verdi. An Aişete, o da Aişe'den. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den. Burada bir kez daha bir tahvil var. İmam Buhari aynı noktaya başka bir isnat ile varacak. Diyor ki وَحَدَّثَنَا عَبْدُ اللّٰهِ اِبْنُ مَسْلَمَةَ, bize ayrıca Abdullah bin Mesleme anlattı. عَنْ مَالِكٍ, o da Malik'ten. عَنْ هِشَامٍ, o da Hişam'dan. عَنْ اَب۪يهِ, o da babasından. عَنْ عَيْشَةَ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهَا, o da Ayşe'den, Allah kendisinden razı olsun. قَالَتْ, demiş ki annemiz Ayşe anlatıyor. Demiş ki İn kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yuqabbilu ba'da azwajihi ve huwa saimun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından bazılarını, hanımlarından bazılarıyla oruçluyken öpüşürdü. Demiş annemiz Hazreti Ayşe bunu. Ravi diyor ki bunu söyledikten sonra ثُمَّ دَحِكَتْ,
Sonra güldü. Aşağıda muhakkik dahiketten dipnot çıkmış. Tenbihen ila enneha sahibetul kadiyyeti. Liyekune eblega fissikati bi hadithiha. Bununla Hazreti Ayşe kendisinin olayın içinde olduğunu ifade etmek istemiş ki muhatapları iyice emin olsunlar diye yorum yapmış. Yani bazı eşleriyle öpüşürdü ifadesinden kendisinin de onlardan biri olduğunu söylemek istemiş diye yorumu var aşağıda muhakkikin. Hadiste sadece bu ifadeden sonra Hazreti Ayşe'nin güldüğü anlatılıyor. Daha önceki hadiste de Resulullah'ın oruçluyken öpüşebildiğini görmüştük. 1827 nolu hadisti bu. Bu bab altında Hişam'ın babası Hazreti Ayşe'den aktarıyor. Sanmıyorum, bilmiyorum da şu anda. Neden akraba olmasını beklediniz? Yakınlık dolayısıyla mı? Yani sahabeyle böyle sorulunca mı konuşuyordu? Perde ardından kendisinden hadis dinliyorlardı. Hazreti Ebu Hureyre de gelip yine kapı önünde kendi hadislerini okurmuş duyurmak için ona. Tenkidi varsa alayım diye. Dolayısıyla iletişimi var Hazreti Ayşe'nin insanlarla ve sürekli onlara hadis rivayet ediyor. 1827'yi okuduk. Sıradaki hadisimiz 1828. Haddethena Museddedun, bize Museddet anlattı. Haddethena Yahya, bize Yahya anlattı. An Hişam ibn Ebi Abdillahi, o da Hişam bin Ebi Abdullah'tan. Haddethena Yahya ibn Ebi Kethirin, bize Yahya bin Ebi Kesir anlattı. An Ebi Selemete, o da Ebu Seleme'den. An Zeynep binti Ummi Selemete, o da Ümmü Seleme'nin kızı Zeynep'ten. Bu Zeynep'i hatırlarsınız. Resulullah Ümmü Seleme ile gerdiğe girmek istediğinde yanında bulunan o küçücük Zeynep şimdi annesinden hadis rivayet ediyor. An ummiha, annesinden. Radiyallahu anhuma, Allah her ikisinden de Zeynep'ten de annesinden de razı olsun. Kalet, demiş ki Zeynep, beyneme annesi Ümmü Seleme, demiş ki annemiz, kalet, beyneme ana ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme fil hamileti. Ben ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı yatakta tek örtü altında beraberken iz hebtu, hayz oldum, regl oldum, fenseleltu, usulca yataktan ayrıldım. فَأَخَذْتُ ثِيَابَ حِيْضَتِي, hayz elbiselerimi giyindim. Demek ki buna özgü bir kıyafeti var. فَقَالَ, Resulullah beni görünce dedi ki, مَلَكِ اَنَفِسْتِ, ne oldu? Hayz mı oldun? Hastalandın mı? قُلْتُ, dedim ki, نَعَمْ, evet. فَدَخَلْتُ مَعَهُ فِي الْخَم۪يلَةِ, sonra yine yatağa girdim birlikte aynı örtü altında, diyor Ümmü Seleme radıyallahu anh. Zeynep annesiyle ilgili şunu söylüyor hadisin devamında, وَكَانَتْ هِيَ وَرَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَغْتَسِلَانِ مِنْ اِنَاءٍ وَاحِدٍ. O, yani Ümmü Seleme ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birlikte tek bir kaptan yıkanırlarmış. Bir başka notu, bunları böyle sıralı notlar halinde vermiş.
وَكَانَ يُقَبِّلُهَا وَهُوَ صَائِمٌ Ve kendisiyle yani Ümmü Seleme ile Resulullah oruçlu olduğu halde öpüşürmüş. Bunların hepsi 1828 nolu hadis içerisinde geçti. Ancak İmam Buhari hadisin özellikle oruç kısmını veya oruç kısmı dolayısıyla hadisi özellikle buraya koymuş olmalı. Böylece bu bölüm altındaki iki hadisi de okumuş olduk. Bölüm başlığımız oruçlu kimsenin öpüşmesi. İki ayrı hadiste hem Ümmü Seleme'den hem annemiz Hazreti Ayşe'den gelen rivayetlerde Resulullah'ın bunu rahatlıkla yapabildiğini okuyoruz. Bab bitti. Bir mülahazanız yoksa? Biz bu yasağı nereden çıkartacağız? Bu sünnette hayatında işleyen biri var mı bilmiyorum şimdi. Hangi yasak? Şimdi biz yani öpüşme yasağı bizde mekruh olan şeyler, orucu yaralayan şeyler olarak biliyorduk biz bile. Evet. Yani fakihler şöyle diyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nefsine hakimdi. O gerisini getirmezdi. Ama siz gerisini getirirsiniz. Dolayısıyla yapmasanız daha iyi olur. Tarzı bir yaklaşım var. Çok da şeyden ari değil yani. Çok da temelsiz değil. Bir bakıma şey mesajını da veriyor kendi içerisinde. Yani o fıkıh tartışmalara baktığınızda hadisten sarf-ı nazar etmiş değiller. Bu hadisler etrafında tartışıyorlar. Yani okuyucu oraları okuduğunda şu mesajı da alıyor. Eğer sen de kendine hakimsen ve bunun devamını getirmeyecek, orucunu bozmayacaksan bakma yapabilirsin. Ama vurgu esensen yani bu tehlikeyi göze alma, bu riske girme, orucun sağlam kalsın şeklinde ihtiyat fıkıhta her zaman öncelenmiş olan bir şey. Yine öncelenmiş. He? Evet. Başka bir münazara var mı? Zeynep kızı da çocuğun da yanında görüyor bu olayı. Hangi olayı görüyor? Nesil olan en anlattığını mı anlatıyor? Yani ifadede Zeynep ben gördüm öpüşüyorlardı gibi söylemiyor. Oruçluyken öpüşürlerdi diyor. Artık bunu annesinden mi duydu? Kendisi mi buna tanık oldu? Yani orada bir sarahat yok. Eminim şunu çıkarmak düşüncesinizde düşündü yani kız çocuğu başkasının yanında da bunu Resulullah mı yaptı? Yani annenin kızı yanında. Yani eğer bu sadece bir öpüşmekse bilmiyorum. Ama sanıyorum bu bilgi olarak aktarılmıştır. Çünkü diğer türlü kendisi görseydi gördüm de diyebilirdi. Muhtemelen deminki Hazreti Ayşe hadisinde olduğu gibi annemiz kendisi aktarmıştır bu bilgiyi. Çünkü müminler de bundan istifade etmek durumunda. Resulullah'ın aile hayatına dair bu tür hususların söylenmesindeki hikmet bu olsa gerek. Yani bir belki normal bir insanda bu dışarı vurulmaz. Ama Resulullah'ın aile hayatı nasıl sorusu bizi ilgilendiriyor. Çünkü Resulullah bu dini hem Allah'tan insanlara ulaştırıp tebliğ eden hem de kendi şahsında da yaşamak durumunda olan birisi. Kendi şahsında yanlış yaptığı takdirde Allah Azze ve Celle'nin gözetimi altında. Çünkü vahiy sürekli açık, iletişim açık. O sebeple yaptıklarında yanlış olsaydı düzeltilirdi. Düzeltilmediğine göre Cenab-ı Hak müdahale etmemişse eğer doğrudur noktasından gittiğimiz için Resulullah'ın aile hayatında oruçluyken nasıl davranıyordu eşlerine, yakınlığı, hangi davranışları vesaire bunları izhar etmiş olmaları mesela demin Hazreti Ayşe'nin yaptığı gibi burada herhangi bir beis yok. Tersine bu bilginin, ilmin müminlerle paylaşılması hususu var ki belki bunu gerekli de gördüler o sebeple. Yani mesela deminki Hazreti Ayşe'nin gülüşü de dahil olmak üzere muhataplarına durumu bizatihi iyice belletmek için Resulullah'ın aile hayatında bununla nasıl davrandığı mesela oruçluyken. Başka bir mülahaza yok ise
Sıradaki bab başlığımız Bâb-ı İhtisâl-i Sâim. Yani detayını da vermemişler. Demek ki oraya kadar yani. Çünkü haklısınız, öpüşmek var, öpüşmek var diyeceksiniz. Yani daha fazlasını bilmiyorum ama aynı kelimenin kaldıracağı her şeyin anlaşılabileceğini onlar da biliyorlardı. Eğer bunun çok hafif bir şey olduğu, hafif bir şeyle sınırlı olduğundan emin olsalardı, o zaman yanlış anlaşılma ihtimaline karşı tedbir alırlardı. Ama öpüşüyordu deyince milletin bunu yani olabildiğince en ileri haliyle anlayabileceklerini kestirdiklerinden demek ki bir sıkıntı görmediler öyle söylemekle. Yoksa Ramazan'da çok hafif böyle öperdi, sadece yanaktan öperdi gibi Resulullah'ın belli bir şey içerisinde, sınır içerisinde bunu yaptığını varsayalım. Bunu böyle öpüşürdü şeklinde aktarırlarsa insanların neler anlayabileceklerini onlar da en az bizim kadar biliyorlar. Dolayısıyla o zaman daha detaylı vermeleri gerekirdi. Resulullah öpüşürdü ama yanaktan öpüşürdü, öyle kuru öpüşürdü, ondan sonra şöyle sınırlar içerisinde öpüşürdü diye kendilerini bir bakıma bilgiyi doğru aktarmak hususunda sorumlu hissederlerdi. Ama böyle sadece öpüşürdü şeklinde verince bu kelimenin kapsamı içerisinde kalan her şeyi herkesin anlayabileceğini düşünmüş olmalılar diye düşünüyorum. O yüzden siz sormasaydınız ben de hiçbir şey söylemeden öylece geçerdim. Burada böyle geçiyor. Ramazan, kim ne anlıyorsa diye. Ramazan ya da nafile oruç ayrımı yok mu? Yok. Ama öyle bir ayrım da yok. Beklenti o yönde. Dediğiniz gibi yine eğer Ramazan'dan ayrı bir oruçca özgüyse yine bunu onların düşünmesi icap eder. Bunu söylerken yani Resulullah bunu yapardı ama Ramazan dışı oruçlarında yapardı. Ramazan'da çok titizdi falan. Burada çünkü önemli bilgiler. Ama siz oruç başlığı altında oruçluyken bunu yapıyordu dediğinizde muhatabınız bunu böyle söylediğinizde bütün oruçlar için anlayabilecektir. Sadece o değil bunu yapan, yani bu rivayeti buraya aktarıp önümüze koyan İmam Buhari'de de, Buhari de aynı şeyleri biliyor. O bile öylece elleşmeden, o boyutuna girmeden veriyorsa, bu bütün oruç namına ne varsa Ramazan ve dışındakilerin hepsini kapsadığını gösterir diye düşünüyorum. Sıradaki bab başlığımız Bâb-ı İhtisâl-i Sâim. Oruçlu kimsenin oruçlu kimsenin yıkanması. Sanıyorum her Ramazan bu soruluyordu. Oruçlu kimseler banyo yaparlar mı, yıkanırlar mı diye. İmam Buhari bunu başlık yapmış burada. Oruçlu kimsenin yıkanması. وَبَلَّ بْنُ عُمَرَ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمَا ثَوْبًا فَالْقَهُ عَلَيْهِ وَهُوَ صَائِمٌ. İbn Ömer ne yapmış mesela? Elbiselerinden bir tanesini ıslatmış. Sonra ıslak haliyle giymiş o elbiseyi. Oruçluyken. Serinlemek için yapıyor bunu. Böylece deri üzerinden iletişim söz konusu. Ben hatırlıyorum birbirlerine millet yatıyordu üstüne zemzem döküyorlardı. Eskiden merdivenliydi zemzeme inilen yerde. Ramazan'da orada herkes birbirine su fışkırtıyordu. Tabii eline tası kapan dostuna iyilik ediyor millet. Kurumuş yani dudaklar böyle yarık yarık çatlıyordu. Ondan sonra su döken, ıslatan, hele saçlar üzerine sürekli her suyu buldukça bir şekilde serinleme ihtiyacı var. İnsanların o küçük pet şişelerde sürekli yanlarında su bulundurdukları
dikiyor kafaya, o içiyor sanırsın. Sonra geri, yani onu şey yapıyor, ağzında çalkalayıp kapatıyor, tükürüyor onu. Çünkü o sıcaklık öyle böyle değildi yani. Ağzınızda gerçekten damla kalmazdı yani. Demin nasıl kurudu benim ağzım? Belki de orucu okurken oldu. Çok sıcaktı yani. وَدَخَلَ الشَّعْبِيُّ الْحَمَّامَ Ben çocuktum ilk zamanlar, daha yeni oruçlar. Tuvalete girdiğimde hemen dayanıyordum suya. Çok kötüydü. Ben herkes böyle yapıyor zannediyordum ama. Sonra orucun o boyutunu keşfettim. Yani orucun kişiyle Allah arasında bir irtibat olduğunu, insanlardan uzaklaştığınızda bile sürdüğünü, hakikaten o boyutuyla oruç bambaşka. Çok sürdüm o zaman orucu. Fakat dışarıda normalde çok şey olur, soğuk su buzdolapları olur. Her sokakta vardır sebil böyle. Ramazan gelince hepsini kapatıyorlardı. Yani öyle hiç. Onların yanından geçerken böyle, onları Ramazan'da kaldırmaları gerek. Çünkü onlar ayrıca bir işkence uyguluyor size. Her zaman geçtiğinizde soğuk su içtiğiniz yerin yanından geçiyorsunuz. İçinizde o duygular hepsi böyle impulslar devreye giriyor. Bütün iletişim beyninizde. O serinliği hissediyorsunuz fakat elinize bir şey geçmiyor, dudaklarınız yarılmış. Diliniz böyle bir acayip olmuş. İlk defa ağzınızın içinde ağzınıza ait olmayan bir şey varmış gibi. Mesela böyle kuru bir şey koymuşsunuz ağzınızda, fazlalık geliyor böyle, dişinize değiyor falan. Çok acayip bir şey oluyordu. Susamışlık, Allah, yani çok kötü bir şey. Bu demin söylediğim çalkalama malkama işlerini de yani millet yapıyordu genel olarak ama biz onu da yapamıyorduk. Çünkü o bizde yasaktı yani. Babam mekruh olduğunu söylüyordu. Millet gözümüzün önünde ağzını burnunu çalkalıyordu, su şey yapıyordu. Biz artık Hanefiyiz ya, bizde o da yok. Sıkı gidiyoruz. Şimdi İbni Ömer radıyallahu anh ki Resulullah'ı sıkı takip eden birisi. Asıl sıkı olan İbni Ömer. Çok Resulullah'ın sünnetine düşkün. Ama bakınız, elbisesini özellikle ıslatıp sonra giyiniyormuş onunla. Veya üzerine alıyormuş. فَاَلْقَهُ عَلَيْهِ وَوَسَائِمُ Sonra وَدَخَلَ الشَّعْبِيبُ الْحَمَّامَ وَوَسَائِمُنْ Şabi mesela duş alıyormuş oruçluyken. Sen bakalım. وَقَالَ اِبْنُ عَبَّاسٍ İbn Abbas da dedi ki, لَا بَأْسَ اَنْ يَتَطَعَّمَ الْقِدْرَ اَوْ الشَّيْئَ İbn Abbas diyor ki, yemeğin tadına bakmasında veya herhangi bir şeyin tadına bakmasında bir sakınca yoktur. Tadına bakması derken bunu diliyle, dilinin ucuyla, diliyle yapıyor. İbn Abbas'ın görüşü, evet, yemeğin tadına veya bir şeyin tadına bakmasında bir sakınca yok. Sadece aşçılar değil, günlük malzeme alırken de insanlar buna ihtiyaç duyabilir. Yiyecek bir şey alırken. وَقَالَ الْحَسَنُ الْحَسَنُ de demiş ki el-Basri yani لَا بَأْسَ بِالْمَضْمَضَةِ Ağzını çalkalamakta bir sorun yok. وَالتَّبَرُّدِ Böylece serinlemekte لِسَّائِمِ Oruçlu kimse için bir sorun yok. Aklıma o Ramazan'da bir karikatür var ya, soruyor işte böyle, ağzıma alırsam işte boğazıma giderse tam orada bir damla böyle küçük dilimin üzerinden içeriye kayacakmış gibi olursa falan. Tam o arada hoca diyor cehennem, tamam diyor, dışarı. وَقَالَ اِبْنُ مَسْعُودٍ İbn-i Mes'ud da dedi ki اِذَا كَنَ يَوْمُ صَوْمِ اَحَدِكُمْ Biriniz oruç tuttuğu gün
فَلْيُصْبِحْ دَه۪ينًا مُتَرَجِّلًا. Abdullah bin Mesud oruçlu günde saçının yağlanmasını, taranmasını tavsiye etmiş. Aşağıda muhakkik. Güzel görünsün çünkü bugün o Allah Azze ve Celle'nin konuğu, onun misafiri. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'ye konuk olduğu için bunu böyle yapsın. Yani kendi güzelliğine dikkat etsin, saçını başına falan demiş. Belki benzer bir şey olacak. Aklıma geldi. Allah Azze ve Celle de ya beni Adem'e huzu zinetakum inde kulli mescidin buyuruyor. Ey Adem'in çocukları, her mescitte vardığınızda ziynetinizi üzerinize alın. Yani süslenin. İşte saçını tarar, üzerini, kıyafetini. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin konu olarak ona ibadet etmek üzere onun huzuruna çıkarken kişinin kıyafetinin güzelini, iyisini seçmesi hoş bir şey, ayette de konusu var. Buna benzer bir şekilde bunu oruçta da Abdullah bin Mesud öğütlemiş gibi gözüküyor. وَقَالَ أَنَسٌ Enes de dedi ki اِنَّ لِي أَبْزَنَا benim bir havuzum var. اَتَقَحَّمُ ف۪يهِ ben ona girip serinliyorum demiş. وَاَنَا صَائِمٌ ben oruçluyken. Bu da Enes bin Malik radıyallahu anh. Bu da Resulullah'ı sıkı takip etmiş. Çok rivayette bulunan sahabilerden bir tanesi. Fakat sıcak suya gitmenizi tavsiye etmem. Biz Haydar'la sürekli gittiğimiz hamam şeyimiz var. Ramazan oldu, yine gidelim dedim, yani bozmayalım, sağlığımız için gerekli. Kara Mustafa'ya 45 dereceye girdik her zamanki gibi. 1,5 saat sonra çıktığımızda öyle susamıştık, öyle susamıştık ki o gün akşama kadar çok kötü bir oruç deneyimi oldu yani. Su kaybetmişiz bir sürü. Neredeyse şuur gidiyordu akşama doğru. Dolayısıyla bunlar serinlemek için giriyorlar, işi biliyorlar. Biz 45 dereceye girdik. Durduk yerde vücut zaten terliyor. Öyle bir yere giriyorsunuz, hem de oruçsunuz yani. Nasıl bir mantıksa. Evet, kesin bunlar oruç tutmuyor diye düşündüler bizi. وَقَالَ اَنَسُنْ dedik, havuzum var onda serinliyorum diye. وَيُذْكَرُ عَنِ النَّبِيِّ صَلَى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ diyeceksiniz ki bunların hepsi sahabilerden, onların şeyleri bize Resulullah'tan lazım. İmam Buhari Hazreti Resulullah'tan da anekdotlar almış buraya. Bunların hepsi muallak haberler. İsnatsız veriyor. Başlıkta bunların hepsi. وَيُذْكَرُ عَنِ النَّبِيِّ صَلَى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ anlatılır ki Resulullah'tan اَنَّهُ سْتَاكَ وَهُوَ سَائِمٌ oruçluyken misvak kullanmış. وَقَالَ اِبْنُ عُمَرَ İbn Ömer demiş ki يَسْتَاكُ اَوَّلَ النَّهَارِ وَآخِرَهُ sabahın yani günün başında da misvaklanır, sonunda da hiçbir sakıncası yok demek istiyor. Ancak وَلَا يَبْلَعُ رِيقَهُ misvakın aromasını veya suyunu yutmaz. Bu İbn Ömer'in ifadesiydi. Yani benzetirseniz. Ama onu yutmayacak tabii, tükürecek. Ama illaki bir şey kalır mikro planda diyorsanız orayı fıkıhçılara soracaksınız. Onu bilmiyorum. وَقَالَ عَطَاءٌ Ata dedi ki اِنْ اِزْدَادَ رِيقَهُ eğer tadı artarsa misvakın, yani tamam tadını misvakın aromasını yutmuyor da ama yine bir şekilde geçiyor, yutuyor falan veya işte ağzında iyice bollaştı bunun şeyi. Ata demiş ki لَا اَقُولُ يُفْطِرُ demem ki orucu bozuluyor. Artsa bile şeyin aroması.
وَقَالَ اِبْنُ سِيرِينَ İbn-i Sirin de dedi ki لَا بَأْسَ بِسِوَاكِ الرَّطْبِ Taze misvakla bile misvaklanmakta bir sakınca yok. Bunun taze misvak dediği kuru değil yani. Evet yani ağzını aldığın andan itibaren cayır cayır şey yapacak. Ama onun da bir cinsi var, yakar. Yani herhalde onu kastetmiyordur. Çünkü çok mentollü gibi bir cinsi var. Acayip böyle. Mentol onun yanında şey kalır. Öyle keskin ama o kadar nezih, o kadar temiz. Yani şey misvak, ıslak misvak ve o bir tane bir cinsi. Evet, yaş. Yani o haliyle çok özel ve özenle böyle zenginler kendi aralarında getiriyorlar, getirtiyorlar, kullanıyorlar. Çok hoş bir şey. Kokusu, tadı. Böyle yeşildi zaten. Kendisinde, özünde evet. Yeşildi. Böyle ıslak ıslak. Bir tane bana vermişlerdi. Ağzıma bir attım. Misvak bu mu? O zaman ötekiler neydi diye. Yani kurum, odun gibi ötekiler. Kıyla dendi ki lehu ta'mun. Demişler ki İbn-i Sirin'e. Ama onun tadı var. Yani hatırlatmışlar. Yaş misvak ile misvaklanmaktan bahsediyorsun. Onun aroması var demişler. Kale demiş ki وَالْمَاءُ لَهُ طَعْمٌ Suyun da tadı var. وَاَنْتَ تُمَضْمِضُ بِهِ Ağzınla onu çalkalıyorsun. Geriye bir tat kalmıyor mu demiş. Görüyorsunuz bazıları kolaydan tutuyor. Bazıları zordan tutuyor. وَلَمْ يَرَ أَنَسٌ وَالْحَسَنُ وَإِبْرَاهِيمُ بِالْكُحْلِ الصَّائِمِ بَأْسًا Enes, Hasan, İbrahim bunların hiçbiri oruçlu kimsenin sürme çekmesinde bir sakınca görmemişler. Bunların hepsi bab başlığındaydı. İmam Buhari'nin belli ki aktarmaya değer bulduğu sahabi ve tabiinin fıkhi görüşleri bunlar. 1829 no'lu hadis ile bab başlığı altındaki ilk hadisi okuyacağız. Haddethena Ahmed ibn Salih. Bu arada bab başlığı neydi? Ha, oruçlu kimsenin yıkanması. Haddethena Ahmed ibn Salih bize Ahmet bin Salih anlattı. Haddethena İbn Vehb bize İbn Vehb anlattı. Haddethena Yunus bize Yunus anlattı. An İbn Şihab o da İbn Şihab'tan. An Urvete o da Urve'den ve Ebi Bekir'in ve Ebu Bekir'den kâlet dedi ki kâlet Aişe radıyallahu anha Aişe radıyallahu anha dedi ki kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme nebi sallallahu aleyhi ve sellem yudrikuhul fecre fecru sabaha çıkardı fecre fi ramadana ramazanda min gayri hulmen ihtilam olmaksızın cünüp olarak yani eşiyle birlikte olmak suretiyle cünüp olarak sabahlardı. Feyagtesilu sonra yıkanır ve yasumu ve oruç tutardı diyor. Daha önce gördüğümüz bir hadis bu. Böylece Resulullah'ın o yıkanmasının oruca niyet ettikten sonraki bir dönemde gerçekleştiğini İmam Buhari dikkatimize sunuyor. Yani oruçlu halde Resulullah burada duş alıyor. Deminki sahabilerin dolayısıyla anlattıklarının hepsi yani oruçluyken ıslak bir şeyi bedenine sermesi yahut bedenini ıslatması hatta duş alması, havuza girmesi falan bunların hepsi sıradan şeylere dönüşür, normal şeylere dönüşür. Çünkü Resulullah da kendisi yıkanırmış oruçluyken. 1830 no'lu hadis yine aynı bab başlığı altında Haddethena İsmail'u bize İsmail anlattı. Kale dedi ki Haddeteni Malikun bana Malik anlattı. An Sümeyyin o da Sümeyyiden. Mevla Ebi Bekir ibn Abdirrahman ibn Harith ibn Hişam ibn Mughirati. Sümey dediği kimse Ebu Bekir bin Abdurrahman bin Harith bin Hişam bin Mughire'nin azatlı kölesi. Ennehu semi'a kendisi işitmiş Ebu Bekir ibn Abdirrahman'ı Ebu Bekir bin Abdurrahman'ı. Diyor ki kuntu ana ve abi ben ve babam
فذهبت معه ben ve babam birlikte gittik. Kimin yanına? Hatta dekhalna ala Aişe radıyallahu anha. Ta ki Aişe radıyallahu anha'nın yanına gittik. Onun hanesine girdik. Kalet Hazreti Aişe bize dedi ki Eşhedü ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme. Ben tanıklık ediyorum, şahidim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in kana la yusbihu junuban olurdu, cünüp olarak sabahlardı, min cima'in ilişki dolayısıyla, yani eşiyle, gayri ihtilamin ihtilam değil, sümme yasumuhu, sonra o günü oruç tutardı. Tabi Hazreti Ayşe'nin bu hadisleri böyle farklı farklı anlatımlarından da anlıyoruz ki, yani bu onların öyle anlatmaya meraklı olduğu değil, halkın özellikle sorduğu, merak ettiği. Böyle olduğunda ne olur? Gidelim annemize soralım. Resulullah da bir beşerdi. Böyle bir durumda ne yapardı diye gelip soruyorlar. Belli ki Hazreti Ayşe de insanların mütereddit olmasından da yola çıkarak bu kez açık ifadeyle ben tanığım. Eşhedü ala Resulillahi. Ben Resulullah da böyle bir şeye tanıklık ettiğimi açıklıkla bak size söylüyorum diye doğrudan kendi deneyimini anlatmış. Babasına ve kardeşine söylüyor. Kardeşi mi torunu şey tutuyor? Kardeşi. Rahman bin Ebu Bekir kardeşi. Bir diğer Ebu Bekir de torunu herhalde torunun ismi. Bu Ebu Bekir torunu mu? Bu yok yok, bunun Hazreti Ebu Bekir ile bilgisi yok. Ebu Bekir bin Abdurrahman dediği Abdurrahman oğlu Bekir. Şey. Kendisi. Ebu Bekir bin Abdurrahman dediğimiz hadisteki çocuk. Babasıyla birlikte dedi, Abdurrahman'la birlikte gidiyorlarmış. Abdurrahman Haris'in oğlu. Evet. O Haris de Hişam'ın oğlu. Hişam da İbn-i Mughire'nin oğlu. Geçmedi. Abdurrahman bin Ebu Bekir yok. Öyle bir şey demedim. Yok. Ebu Bekir bin Abdurrahman dedim. 1830 diyor ki, yani diyen kim? Ebu Bekir bin Abdurrahman. ثُمَّ دَخَلْنَا عَلَى اُمِّ سَلَمَةَ. Sonra Ümmü Seleme'nin yanına gittik. Yani bir annemize soruyorlar. Biz gidelim bir de Ümmü Seleme'ye soralım diyorlar. Bunda Allah Azze ve Celle'nin demek ki büyük hikmeti var. Hem Resulullah'ın böyle eşleri hem de bunların Resulullah'tan sonraya kalıp Resulullah'ın aile hayatıyla ilgili ümmete bilgi aktarmaları. Bakın buna ihtiyaç duyuyorlar. Biz gidelim bir de Ümmü Seleme'ye soralım. Belki ne bileyim yanlış anlamış olur. Yani emin olmak gibi bir şey var. Zararı yok hem sorsak. Gelip Ümmü Seleme'ye de sorduk. Fekalet misle zelike. O da aynı şeyi söyledi diyor. Ebu Bekir bin Abdurrahman. 1830 nolu hadisi böylece okumuş olduk. Bab başlığımız oruçlu kimsenin yıkanması şeklindeydi. Ve Resulullah'ın yıkanabildiğini gördük. Bir mülahaza yok ise sıradaki bab başlığımıza geçiyorum. Denize girmenin de farklı bir özelliği var mı? Denize girmek istemiyorum. Yani Resulullah suyla yıkanıyormuş. Ama yıkanmakla denize girmek arasında bir fark mı var? Serinlemek mi? Aynı denizde baş da suyun içerisine giriyor. Enes havuzuna giriyormuş. Artık o da nasıl giriyor havuzuna? Oturarak mı giriyor? Yüzecek kadar büyüklüğü var mı onun? Onu da bilmiyorum. Fakat öyle bir ayrıntı yok elimizde. Burada bir zorunluluk var. Yani duş almak, banyo yapmak için bir zorunluluk var. Ama sıcaktan ötürü mü? Yok. Için. Ha, Resulullah'ın ki. Evet. Ama denizdeki serinlemek için girebilir mesela. Çok. Sıcak bir havada serinlemek için girse şu rivayetlere baktığınızda hayır bunu yapamaz demek kolay gözükmüyor yani. İşte ihtiyaten girmeseniz iyi olur gibi cümleler kurulabilir yani su yutarsınız falan ya bilerek yutmam derse adam
diyecek bir şey yok. Babu saimi ida akala ev şeribe nasiyen. Oruçluyken unutarak yerse yahut içerse diye bir bab başlığı açmış İmam Buhari. Bununla ilgili de çocuklukta bir deneyimim var. Ben başka türlü sanıyordum. Sanıyordum ki oruç yedik ya, bizimki bitti sanıyordum yani oruç. Yani gel ben unuttum yedim dedim anneme, iyi tamam önemli değil. Şimdi ne olacak? Yine devam mı oruç dedi, devam. Benimki bozuldu artık, tamam sen yiyebilirsin diyecek zannediyordum. Meğer öyle değilmiş, kaldığın yerden yine oruca devam. Hadiste şimdi buna benzer şeyler geçecek. وَقَالَ عَطَاءٌ Ata demiş ki اِنْ اِسْتَنْثَرَ Su çekse فَدَخَلَ الْمَاءُ فِي حَلْقِهِ Su boğazına, boğaz yoluna girse لَا بَأْسَ اِنْ لَمْ يَمْلِكْ Eğer buna malik değilse, yani onu geri getirmeye sorun yok demiş. Ya normal abdest almak için su çekiyor. İçme niyetiyle değil ama güçlü çekti gitti yani, farkında değil. Hani o karikatürdeki adam gibi. Bak karikatürün cevabı burada. Sorun yok diyor. Kim söylüyor? Ata. وَقَالَ الْحَسَنُ الْحَسَنُ بِنْ بَصْرِي de demiş ki اِنْ دَخَلَ حَلْقَهُ الذُّبَابُ Şey girse, boğazına kaçsa sinek فَلَا şey عَلَيْهِ Bir sorun yok. Bunlar isteğin dışı olduktan sonra kimse isteyerek zaten sineği yutmaya kalkışmaz. Hele Ramazan'da öyle bir şey olması daha kötü bir şey. Sıkıntı verir. Üstüne su da içemeyeceksiniz. وَقَالَ الْحَسَنُ وَمُجَاهِدٌ Hasan da mücahid. Dikkat ederseniz bunların hepsi, yani bu bölüme girdik ve bab başlıklarının ilaveleri ziyadeleşti. Niye? Çünkü sahih hadislerde buna dair çok fazla bir şey yok. Belli ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o da oruç tutmadı mı millet içinde tuttu. Bu tür şeylerden hep imtina etmiş yani. Bu tür soruları ya sordurmadı kendisine, biliyorlardı hoşlanmıyor böyle incik boncuk sorulardan. Yani ağzıma sinek kaçsam ne olur diye Resulullah'a tahmin ediyorum ki soramazlardı. Onu öğrenmişlerdi. O böyle incik boncuk soruları sevmiyor. Öyle flu bir manzara çizip orucunu tutmuş, namazını kılmış. Dolayısıyla Resulullah'ın yani sadeliği öncelediği, kolaylığı öncelediği, ayrıntıdaki o zorluktan imtina ettiği. Yoksa o da oturup burada tafsilata girip böyle detaylı bir şekilde her konuya dair bir fıkıh oluşturabilirdi. Resulullah bundan çok uzak. Fıkıh biz oluşturduk. Dolayısıyla da rengarenk oluşturduk. Çünkü Resulullah renk vermedi. وَقَالَ الْحَسَنُ الْحَسَنُ bunu dedi ve Mücahit. Hasan ve Mücahit de dedi ki وَقَالَ الْحَسَنُ وَمُجَاهِدٌ اِنْ جَامَعَ نَاسِيًا Oruçluyken unutarak birlikte olsa hanımıyla mesela فَلَا şey عَلَيْهِ bir sakıncası yok. Yani biz üzerine bir sorumluluk yok. Yapması gereken bir şey yok. Unutarak bir bardak su içtiğindeki durum neyse, unutarak birlikte olduğunda da yapacak bir şey yok. Fettakullaha mastata'tum. Allah'tan gücünüzün, takatinizin yetiştiği yere kadar sakının. Ondan sonra sakınma şeyiniz zaten yok. Unutkanlık takatin dışında kalıyor. Böyle bir faaliyette olabilir belki. Zor tabii. Bir kişinin unutması ihtimali üstüne ikinci kişinin. Ama teorik olarak üç kişinin bile unutma ihtimali vardır. Ramazan'da da olur. Unutma unutmadır yani. Allah Azze ve Celle kuluna böyle bir lütufta bulunur da unutturursa. 1831 nolu hadis. Hocam, yemeği içmeyi hatırladığında kesin.
söylemeye bile gerek yok yani. Bir şey mi söylemişsin? Haddethena Abdanu, bize Abdan anlattı. Akhbarana Yezid ibn Züreyya'in, bize Yezid bin Züreyya haber verdi. Haddethena Hişamun, bize Hişam anlattı. Haddethena ibn Sirina, bize İbn Sirin anlattı. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu. O da Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den kale dedi ki, İza nesiyya, unutur da, fe ekele ve şariba, yer ve içerse, فَلْيُتِمَّ صَوْمَهُ orucunu sürdürsün. فَاِنَّمَا اَطْعَمَهُ اللّٰهُ وَسَقَّهُ onu ancak Allah yedirmiş ve içirmiştir, diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi unutmak diyorsunuz, geceleyin mesela insan rüyasında yepyeni bir dünya kuruluyor rüyasında, her şeyi unutuyor. Her şeyi unutuyor yani. Yanındakini, önündekini, bazen kendisini unutuyor. Yani kendimi gördüm diyor, ben diyor bir arabaymışım diyor. Yani kendisini başka bir suret içerisinde veya kendisini başka bir şekilde bile görme durumu. Bambaşka yepyeni bir dizayn oluşuyor. Bambaşka bir kadınla hanımı gibi beraber oluyor, kalkıyor. Hiç o esnada dikkat ederseniz arka plandan şuur gelip müdahale etmiyor. Ya sen ne yapıyorsun işte, bu kim? Başka başka çocukları kendi evladı diye rüya içerisinde görüyor. Dolayısıyla bizim o Allah Azze ve Celle değil mi ki bunu beynimize, o nasıl bir sistem işliyor, hükmediyor ve kısacık bir gecede bambaşka yerlere götürüyor, getiriyor. Gün içerisinde de böyle bazen beyinde sarkma meydana geliyor. Kişi unutuyor, oruçlu olduğunu unutuyor. Bazen yola çıkıyorsunuz, nereye gideceksiniz? Yolun yarısında ya ben nereye gidiyordum diye unutuyorsunuz. O sebeple yani adam Alzheimer olur, bir şey olur. Yani bakarsın oruçlu olduğunu da unutur. Allah Azze ve Celle'nin lütfudur yerde, içeride. Ramazan'da da çok defa yemiş içmişizdir yani. Evet. Bahsi ben bir arkadaş bahçeye gittik, ben kopar diyorum, o da bir türlü hep sakınıyor. Ya yeterdi yani, ya Cenab-ı Allah sana yedirip içiriyor da bu kadar fazla olur dedi. Evet. Olayı bildiği halde bir yere kadar uyarmadım ben yani. Ha. Sonrasında. 1800 nasıl? Baskılanmış şuur yansımaları. Baskılanmış şuur yansımaları. Abi bu böyle psikologların sözü o gibi. Ben bilmiyorum. Uykuda hiçbir şey elinizde değil. Bazen çok isterseniz hiçbir şey geçmez. Öyle baskılanmışla açıklanacak bir şey değil. Bu Allah Azze ve Celle'nin bence lütfudur, ihsanıdır. Eğer ondan bilirseniz lütfeder, ihsan eder. Yoksa gündüzden ne kadar baskılarsan baskıla, hiç akşamdan hiçbir şeyine geçmeyebilir. Biz hadislerde böyle bir şey bilmiyorum, henüz görmedim. Belki vardır veya unutmuşuzdur. Yani biri yiyorsa uyarmayın gibi. Bilmiyorum. Yani uyarmak sorumluluğu var mı, yok mu? Ona dair bir şey. Belki vardı ona benzer bir hadis belki yani. Şimdi onu Allah yedirip içiriyor dediğine göre burada bir pozitif bakış açısı var Resulullah da burada. Şimdi Allah yedirip içiriyorsa eğer yani böyle bakıyorsa Resulullah, o zaman siz de onun söylediği gibi yani uyarmama noktasında bakmaya belki bir ön şey açmış olabilir. Allah unutturmuş, yedirip içiriyor şu anda ona. Ben müdahale etmeyeyim gibi bakılabilir mevzu yani. Çünkü burada bir olumlu bakış açısı var Resulullah'tan. Onu ancak Allah yedirip içiriyor diye. Şimdi esas fakihler şeyi tartışmışlar. Koca unutmuş, birlikte olmaya çalışıyor. Hanım ama oruçlu olduğunu farkında. Hanım ne yapmalı böyle bir durum? Allah nimetlendirmiş yani. Buna dair bir tartışma vardı. Yani bunun münakaşasını yapmışlardı ama fikir olarak nereye gelmişlerdi? Belki bir kısmı hani uyarmasın noktasında, bir kısmı uyarsın. Hatta imsakın geldiği vakit olsa. Buna dair de fıkıhta ele alınmayan bir detay yok. Çünkü halk inadına soruyor onu.
Yani imsak vakti yaklaşmış, adam birlikte oldu veya birlikte olmaya başladı veya ortalarında. Evet, kadın tarafı fark etse ki artık imsak oldu, ne yapmalı yani? Kocasını durdurmalı, uyarmalı mı? Yoksa devam etmesine fırsat mı vermeli gibi tartışmalar da vardı. Ben oraları okurken şey düşünüyordum, yani bu kadının gözü de hep ufukta. Yani sanki güneşin doğumunu gözetliyor gibi de. Çünkü şeyleri tartışırken konuyu, hep saati bilecek olan veya saatin farkında olacak olan kadın gibi tasarlanmış. Evet. Dikkat ederseniz buna dair hadislerde, yani bu denli ayrıntılı kişinin hayatını şey yapacak, ne bileyim, zora sokacak bir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünürde böyle bir açıklık veya bu düzeyde bir titizlik yansıtmamış. Annelerimizden gelen bilgilerde de Resulullah'ın esnek bir yaşantı içerisinde olduğunu gösteren şeyler. Bu bölüm başladığından beri, yani imsakla ilgili, iftarla ilgili, hatta bir hadis hatırlıyorum, İbn-i İban'da gördüm. Sefer halinde oruçluyken, evet, güneş tepeden kaybolunca seferi durdurmuş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Artık kısa mesafeli bir şey miydi, nasıl bir şeydi bilmiyorum. Ve o iftar etmek istemiş. Ya demişler, ya Resulullah, güneş henüz daha tam batmadı. Tepenin oraya gitsek güneşi görürüz bile. Ama demiş, biz buradayız, tepenin orada değiliz demiş. Yani biz buradayız ve burada güneş battı artık gibi bir yaklaşımı var. Rivayet hasen bir şeydi diye hatırlıyorum. Ama bize yansıttığı esneklik bir manayı kendi içerisinde bize anlatır gibidir. Böyle çok hassasiyette, işte güneş doğdu mu doğmadı mı, ya işte bu ilişkide olursa ne olur falan. Artık oralarda bireyler kendi içtihatlarıyla yol alacaklar gibi geliyor. Yani kendi fetvalarını kendi kalplerinde bulacaklardır diye herhalde düşünüldüğünden, Allah Azze ve Celle ki yegane şari, elçisine bu düzeyde bir ayrıntılı bir şey yansıtmamış. Ve o sorulmasından da hep hoşlanmamış. Belli ki orada da vahiy onu yönlendiriyor. Bu tür sorulara kapalı bulun. Ayet de var. لَا تَسْأَلُوا عَنْ اَشْيَاءَ اِنْ تُبْدَ لَكُمْ تَسُؤْكُمْ. Bu size zarar verir. Hayır, Ramazan'da eşiyle bilerek kasten orucunu bozan da var. Ve gelip Resulullah'a, yani ben hanımla beraber oldum, ne yapmam gerek şimdi? Yandım, bittim diye böyle. Böylesi de var, bundan bahsetmiyoruz. Bu insani bir şey, bu suç, günah olmakla birlikte. Yani zina bile Allah Azze ve Celle ayette muttakilerin yaptığı takdirde وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَحْشَةً اَوْ ظَلَمُوا اَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. Allah'ı hatırlayıp günahları için Allah'tan mağfiret dilerler. Bunun yaşanmış örneklerinin olması başka bir şey. Bizim sağlıklı bir oruçta neler yapılır neler yapılmaz hususundaki şeyi, yani Resulullah'ın yansıttığından daha öteye titize kaçan zorlamalarımızın ne kadar haklı olup olmadığı konusu daha farklı bir şey. Hocam, vücutta açılan bir yaraya akıtılan ilaç baktıkça ulaşırsa oruç bozulur gibi ifadeler var. Yani boğaza giden sinek bozmuyor hadise göre. Ama o sinek kendisi gidiyor. Kendisi gidiyor tabii de. Ama siz biz özellikle akıtıyorsunuz. İğne yapıyoruz. Yaraya. Kazara, yok iğneyi demiyorum. İğne. Kazara olursa. Diyelim kaza geçirdi, yara evet. Var. Evet. Oraya akıtılan ilaç karın boşluğuna ulaşırsa oruç bozulur bir ifade var. Evet. Veya dimağa ulaşırsa diye. Evet. Onlar nereden çıkıyor? Hadislerde var mı?
Yani sanmam ki hadislerde buna dair bir ayrıntı bulunsun. Ben görmedim. Bu yine fıkhi yaklaşımlar ile varılmış sonuçlara benziyor. Evet. اَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ Fıkıh böyle bir şey işte. Yani sonuna kadar bir çözüm arayışı, bir cevap arayışı şeyi var. Geçen bir fıkıhçı hocamız bana takıldığı bir konuda aradığı birkaç hadisi sordu da, işte hocam şöyle de bir hadis varmış, onu da bir zahmet bir baksanız da var mı hakikaten sahi. Böyle yemek arası 3-5 tane hadis sipariş etti. Onlarla ilgili araştırmalar, sıhhat dereceleri falan. Ve bunlarla o dediği konuyu sonuca bağlayacak. Ben de onun üzerine ona şunu anlattım. Dedim ki çerçici mi diyorlardı o köye gelen. Gelmiş kahvede şey bit için, bit miydi o zıplayan? Yok pire. Pire için ilaç satıyorum demiş. Millet teneke teneke ilaçlar almışlar. Sıvı. Adam çekip gittikten sonra demişler ya biz bu ilaçları aldık ama pirelere biz bunu nasıl kullanacağız bir öğrenseydik. Peşine adam göndermişler, yolda bulup sormuş. Bu ilacı biz aldık ama pirelere nasıl olacak? Demiş kolay ya. Pireyi demiş yakalıyorsun demiş. Hafif demiş sıktığın zaman demiş o ağzını açar. Ağzını açtığında sen ona azıcık bir şey damlat demiş, o işini bitirir. Dinlemiş şöyle, sonra birdenbire demiş, ya demiş ben onu yakaladıktan sonra, tuttuktan sonra demiş, basarım demiş, gıcıdırım biter demiş onun işi. Çerçici pişkin pişkin demiş, o da olur demiş. Şimdi ben de bunu anlatınca hocanız anladı. Ben o kadar hadisi bulduktan sonra, o kadar şey yaptıktan sonra, neticeyi de o fıkhi konuda sonuca bağlarım yani. Onu da getireceğim sana. Onlardan sonra sen sonuca gideceksin. Fıkıhçılar böyle. Bize getirin hadisleri diyorlar. Biz hallederiz yani. Biz sanki anlamıyoruz hadiste ne geçtiğini. اَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَاَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظ۪يمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا اِنْ نَسِيْنَا وَاَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته